Daniel, töötsid, mis sa tegema pead? Lõikama. Thank you.
Come on!
Barco.
Thank you.
kõik lasemad üle kergelt, üli kergelt, see hakkab lõpuks kärgelt. Kui ta sõidab siit ära, siia poole, siis see meil asjad on korraks see tee kinni, et see lõige läheks tagant poolt. Lasele kõik lõikid endale siit eest lõigata. See tähendab seda, et lõpuks on Ralf see laine, et kui tema põhjudega üksinda ja see asi lõpeb halvasti ära. Et las nad lõikavad teil selja taha, see on see liigutus, kui ta söödab ära astuse samukorraks liigiseks, siis ta läheb, peabki teisel poole lõikama, ongi kogu lugu. Me laseme seda lõikud kõik ette tulla, et sellest tekib seal all pärast jama. Ma mängime midagi, kus Ralfi saal on nii. Ma olen. Välis Eesti Intsiks, ta on mõtlema kätte. Nii, kuule. Mängime. Rünnak on niimise, et Intsik on all, eks? See on talla lõikud.
Thank you.
Vieni, vieni, vieni,
kui me kahekesi peale lähme ja sealt nüüd sööt välja tuleb, siis see close out peab olema kiirem. Sööt ei olnud seal ka nii hea. See ei ole kui lähme ka. Lähed edasi, edasi. Asi läheb. Jaa, õige!
Lemmi, jah. See on hea praegu. Entsik neli. Kuule, Markus. Jää täna küljes! Vaata ära. Kelle? Vaata püsti ära. Vaata püsti ära. Vaata kustiga, kusti vahet ära! Mis mina? Mida? See on meil viga, mul on vaja sul johen puhreid! Mis sina? See ei olnudki sinu pask, sa saanud see korraline. Ma saan aru, aga neli meest teevad käega kaitse. Jaa, ma saan ka aru, mis teil kuredi ma vaatu tal üleste lakku, kogu aeg ei jõua kogu informatsioon. Ära tege pahandi selle pärast, siis on ta läheb täitsa kiks ära. Häis hästi kusti! Ralf, mine vastu kaks. Ralf! Vaata tegelt, vaata tegelt. Rasso ise pall. Aga vaid. Ja see on praegu. Mägi viis väljas, Gustav. Thank you.
Markus! Ja Markus, veel tule! Tule, tule veel! Jah, hästi! Kuule, Johan, hästi on su enda trenni pois! Mängija neljas. Ei, kuisti. Ai, kuisti. Mine, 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 mine. Kuisti, kuisti, jää tihtama vaikka. Kuisti aggressiivselt nüüd, eks? Ja kohe jääb
ei vea, siis Petrile sõõrt võib peast kätte. Kui on hea võtta, siis on 2. Kuidas meil viga teha? Olen täis, nii et kasutage meid ka. Hästi, Gustav! Hästi, Gustav! Ait veel! Ole midagi! Jah! Kai käes! Nii kaua kui okei. Mati, kuule, see, et see sisse läks, on aru saadav, aga see rünnak on halb. Teisid saad jälle palli katsuda. Nüüd, kui sa lähed viie vastane. Palju 24 vigu on? Jaa, neljal. Läbi nurga saad! Liigu kusti! Hästi! Oot Matile, jah? Jaa. Natuke puhke pealt. Oja, oja, oja! Pall liikuma! Kuidas järgi? Näiteks kuradi ma müstikas, mitte kohtus on saad nendele kohem endadele seletada seda juttu. Ja iga rünnak on ikka sama moodi. Kuissi! Hea Eesti! Jookse! Vaat, läheb! Alla kaas! Ralf, ja ka appi.
Rolf! Rahu, lähe palle tagasi! Ja kükita maha, seda palli saab sealt sülest kätte või ainult sellega, eks ju? Ja siis on viisked. No või kustid palli. Eks? Või kustid! Võtta ära või. Rem! Rem! Näoga blokeerid, kurad, küll ei jutusta seal egel, preist! Kuradi koomik, preist! Läheb, läheb! Kui nad võtavad sellise asende. Igal juhul te olete oma mehe ja palli vahel, et lubame seda ülesöötu neil teha. Ja siin sööduliinil toorelt vahel, käsi juures, proovige see näpud vahele saada ja minna siis kohe 300. Kui nüüd vahele, kui ta nüüd palli kätte saab, siis tehtu. Kolmele piitle! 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 Kolmele piitle!
see on see sama seis, et seal on video. Sõbrad. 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 Sõbrad.